Alþjóðadómstóllinn í Haag krefst þess að Ísraelsmenn komi í veg fyrir þjóðarmorð á Gaza og tryggi íbúum þar mannúðaraðstoð. Dómstóllinn féllst hins vegar ekki á kröfur Suður-Afríku tafarlaust vopnahlé. Vond veðurspá og tafir við að meta ástand á vegum valda því að ekki verður hægt að hleypa grindvíkingum í bæinn helgina. Forsætisráðherra segir aðgerðir til aðstoðar grindvíkingum á áætlun. Nemendur í grunnskólanum í Vogum taka vel á móti grindvískum krökkum sem hafa flutt þangað eftir hamfarirnar í vetur. Leigufélagið Bríet leigir fjölda íbúða í bæjarfélaginu grindvíkinga og ætlar að leigja mun fleiri. Bandarískur fangi sem var tekin af lífi í gær var 25 mínútur að deyja. Aðferðin, kæfing með niturgasi, var notuð í fyrsta sinn og hefur verið gagnrýnd harðlega. Þorrinn er genginn í garð og Þorrablóts undirbúningur í fullum gangi víða sveitir. Þorrablótsnefndin í Fljótsdal fékk óvenjulegt innlegg í undirbúninginn. Gott kvöld. Ísrael verður að koma í veg fyrir þjóðarmorð og grípa tafarlaust til ráðstafana til að bæta mannúðarástandið á Gaza. Þetta er niðurstaða Alþjóðadómstólsins sem féllst þó ekki á beiðni Suður-Afríku tafarlaust vopnahlé. Forsætisráðherra Ísrael segir að viðurstyggilegri tilraun til að neita Ísrael þau grundvallar mannréttindi að verja sig hafi réttilega verið hafnað. Ríkisstjórn Suður-Afríku fór með máli fyrir dómstólinn og sakaði ísraelsk stjórnvöld að hafa með aðgerðum sínum og yfirlýsingum framið þjóðarmorð á palestínumönnum. Stjórnvöld í Ísrael höfðu vonast til þess að dómstóllinn vísaði málin frá. While figures relating to the Gaza Strip cannot be independently verified, recent information indicates that 25,700 Palestinians have been killed, over 63,000 injuries have been reported, Over 360 housing units have been destroyed or partially damaged, and approximately 1.7 million persons have been internally displaced. Alþjóðadómstóllinn hefur hvorki tæki né tól til að fylgja dómum og úrskurðum sínum eftir. Þetta er bráðabirgða úrskurður og líklega líða nokkur ár þar til dómstóllinn úrskurðar fullyrðingar Suður-Afríku þjóðarmorð sem Ísrael neitar eindregið. The state of Israel shall take all measures within its power to prevent and punish the direct and public incitement to commit genocide in relation to members of the Palestinian group in the Gaza Strip. Utanríkisráðherra Suður-Afríku segir að til að fylgja úrskurðinum eftir þurfa að gera vopnahlé strax. The moment is now ripe for there to be negotiations for a two-state solution to end this conflict decisively. Í tilkynningu frá Bjarna Benediktssyni utanríkisráðherra segir að íslensk stjórnvöld virði ákvörðun dómstólsins og kalli eftir að farið verði eftir henni. Dómstóllinn gerir ekki kröfur skilyrðislaust vopnahlé og Ísraelsmenn túlka niðurstöðuna sér í vil. Israel's commitment to international law is unwavering. Equally unwavering is our sacred commitment to continue to defend our country and defend our people. Like every country, Israel has an inherent right to defend itself. The vile attempt to deny Israel this fundamental right is blatant discrimination against the Jewish state, and it was justly rejected. Velkomin Þórdís Ingadóttir. Eins og þarna kom fram þá þetta bráðabirgðadómur. Já, hvað þýðir það og hvað tekur nú við? Þetta bráðabirgðaúrskurður frá Alþjóðadómstólnum í Haag sem eina aðalstofnunum saminu þjóðana, þessi gamli mikilvægi dómstóll, svo að þetta bindandi fyrir ríki og þessi dómstóll ber mikla virðingu hjá ríkjum og maður heyrir strax að við berum ríkja að þó þau hafa kannski ekki verið sátt við málshöfðum Suður-Afríku að það mun fólk, að ríki munu taka þessu mjög alvarlega og tryggja að þessu verði framfylgt. Já, og því það veikir þetta stöðu Ísraels og alþjóðasviðinu? Já og nei, mér fannst flott hvernig tóku þátt í réttarhöldunum, hvernig skipuðu sinn dómar og annað, en margt af því sem þeir hafa jú haldið fram að þeir þurfa að bakka með og fyrst af öllu þeir þurfa náttúrulega að verða við þessum talsvert mörgu úrræðum sem dómstóllinn fyrirskipar og skila skýrslu það innan mánuðar aftur til dómstólsins hvernig þeir hafa framfyllt dómnum. Einmitt. En var eitthvað annað sem kom þér á óvart í niðurstöðu dagsins? Já, það kom mér á óvart hvað dómstóllinn var afdráttarlaus. Þetta eru 17 dómarar og í mestu, svona veigamestum atriðum, þá eru 16 dómarar sammála
og hérna, svo það kom mér svolítið óvart. Þessi niðurstaða í dag, segir hún eitthvað um lokaniðurstöðuna? Gefur hún eitthvað vísbendingur um hver hún verður? Nei, sönnunarbyrðin talsvert lægri á þessu stigi málsins, en þó þannig að dómstóllinn þurfti að fara skilvirknilega yfir það hvort að það sé trúanlegt eða plausible að þjóðarmorð hafi átt sér stað eða muni eiga sér stað. Og þeir töldu það vera og þess vegna gátu beitt þessum úrræði. En svo við bara sjá eftir ykkur ár hvernig lokaniðurstaðan verður. En skilaboðin eru skýr til Ísraels og annara ríkja að þeir telja hættuna vera til staðar. Kæra þakki fyrir þetta, Þórdís. Og ekki alveg satt skilið við þessi átök því að Bandaríkjamenn ákváðu í dag að hætta tímabundið stuðningi við flóttamannastofnunin í Palestínu. Það gert í kjölfar ásakana ísraelska stjórnvalda að 12 starfsmenn samtakana séu viðriðni dráp Hamas á 1200 ísraelsmönnum 7. október. Framkvæmdastjóri flóttamannastofnunarinnar segir að samningnum við starfsmennina verði rift á meðan meint þáttaka þeirra verði rannsökuð. Reynist að réttar verða þeir dregnir til ábyrgðar. Og við snúum að öðru. Grindvíkingum verður ekki hleyft í bæinn helgina til að huga að eignum sínum og sækja nauðsynjar. Almannavarnir segja að ástæðan sé slæmt veður og tafir við að meta vegi og viðgerðir. Áfram sé unnið hörðum höndum með það að markmiði að íbúar fái jöfn tækifæri. Áætlunin verður birt með nokkurra daga fyrirvara. Hleyft verður inn í bæinn eftir íbúarreitum og byrjað á reitum vestan Víkurbrautar. Takmörk verða á fjölda fólks og bíla sem fara að hverju heimili. Almannavarnir segja í tilkynningu að þær vilji upplýsa íbúa sem best og koma þannig í veg fyrir að raðir myndist við lokunarpóst og að tími og orka fari ekki annað en það sem mestu máli skipti. Og forsætisráðherra segir undirbúning vegna aðgerða í þágu Grindvíkinga á áætlun og stjórnvöld síðan ná utan málið. Ekki liggur fyrir við hvað verður miðað varðandi uppkaup húsnæðis en fjármálaráðherra gefur loforðum að fólk geti fjárfest á nýjum stað. Jarðhræringar og Reykjanesskaga og málefni Grindvíkinga voru fyrirferðamikil á ríkisstjórnarfundi í morgun því eins og sjá má á dagskrá fundarins eru allir ráðherrar að utanríkisráðherra undanskildum skráði fyrir málinu auk þess sem fleiri dagskrárliðir tengjast málinu. Forsætisráðherra segir að farið hafi verið yfir stöðuna, innviða á svæðinu, skólagöngu barna, framboð á húsnæði og fleira. En stóra umræðan á þessum fundi varðar svona áframhald þeirra mála sem við kynntum á mánudag sem varðar uppgjör á íbúðarhúsnæði í Grindavík. Þar höfum við verið að vinna í raun og veru alla vikuna, eiga samtöl við fjármálafyrirtækin, þar sé banka og lífeyrissjóði, leggja mat á ólíkar leiðir. Til að mynda hefur fjármálaráðherra fundað í dag með fulltrúum allra flokka á Alþingi um mögulegar útfærslur og annar fundur eru áætlaður í næstu vikum til að reyna að eyða óvissunni sem Grindvíkingar búa við. Við sögðum á mánudaginn að við ættum vona því að geta kynnt frumvarp í byrjun febrúar og mér sýnist allt stefni að við getum staðið við þá áætlun. Katrín segir að þegar 1200 fjölskyldur leiti samtímis að íbúðarhúsnæði hafi það áhrif á fasteignamarkaðinn. Eitt af því sem skiptir fasteignaeigendur í Grindavík verulegu máli þegar kemur uppkaupum er við hvað verði miðað fasteignamat eða brunabótamat sem væntanlega er almennt hærra. Náttúruhamfaratrygging miðar við brunabótamat. Í tilfelli Grindavíkur er ákveðin munur þarna á fasteignamati og brunabótamati og það er mjög mismunandi eftir svæðum. En við hérna erum með þessar upplýsingar og hérna góða yfirsýn yfir nákvæmlega það. En stóra myndin auðvitað svo þessi skuldbinding og þetta loforð að hérna gera fólki kleift að fjárfesta á nýjum stað og þess vegna höfum við skamman tíma en þó þurfum við að taka okkur þann tíma sem við þurfum til þess að hérna gera þetta almennilega. Og meira þessu tengti þó nokkur fjöldi barna frá Grindavík hefur hafið nám í grunnskólunum í Vogum. Leigufélagi Bríet hefur þegar fest kaupa hátt í 20 íbúðum fyrir Grindvíkinga í bænum og stefnir á að kaupa enn fleiri á næstinni. Grindvíkingar eru margir hverjir í fasteignahugleiðingum og sækja flestir í húsnæði á Reykjanesskaga. Þó nokkrir hafa komið sér fyrir í sveitarfélaginu Vogum. Þetta er sveitarfélag í vexti, það er verið að byggja mikið. Og það vildi til, akkurat núna í haust, að það voru bara tilbúnar íbúðir. Leigufélagi Bríet keypti á annan tug íbúða fyrir Grindvíkinga og stefnir á að kaupa þar enn fleiri íbúðir. Þessi fjölgun í bænum þýðir að nemendum grunnskólans fjölgar. Á hverju skólastigi eru börn frá Grindavík? Jökull er einn þeirra. Það ég má ekki fara heim til mín og fara í minn skóla. Akkur ekki? Það er eldgosin og jarðskjálftunum. Var erfitt að þurfa að fara úr skólanum og heimilinu sínu? Já. Og hvernig líður að vera komin í þennan skóla núna? Svolítið vel.
Matthildur Issa flutti í Voga í byrjun árs. Henni líkar vel við skólan en vildi helst geta flutt aftur heim til Grindavíkur. Ef það væri ekki hægt að fara aftur til Grindavíkur heldur og myndi vilja þá búa hérna? Já, örugglega. Það verður alveg með kósi yfir hér. Já, ég þurfti að skipta skóla út af eldgosinu núna í Grindavík. Heldur þú að þú er eftir að fara aftur í Grindavík eða ætlið að búa hérna áfram? Ég held að við gætum komist aftur í Grindavík en smá, þú veist, svona hrædd að koma þarna aftur út af öllu sem gerist þarna. Með þennan hópa þá höfum við rætt það í okkar starfsmannahópi að taka einstaklega vel á móti þeim, þá bara með andlega líðan í huga. Nemendur vanda sig líka við að taka vel á móti nýju krökkunum. Við reynum að vera svona að bjóða þeim með í öllum allt. Helpum að hjálpa þeim skólan, segja þeim hvar hlutinir eru já. En þetta hefur náttúrulega verið mikið í fréttum upp á síkastið og við höfum fær ræðmyndin í bekkjum. Þannig að þau vita úr hvað aðstæðan börnin er að koma. Og þessir krakkar, heldur að það verið erfitt fyrir þá að koma í skólan og svona miðið í skólaári? Já, örugglega kynnast nýjum krökkum og bara allt öðruvísi fyrir þau. Já, mér fannst það frekar erfitt. Ég fann smá feiminn þegar ég kom í skólan, sko. Suðvestan hríðarbylur skall á suðvesturhorni landsins í morgun og hafði talsverð áhrif á umferð. Svo blint var tíma að varla sá á milli húsa á höfuðborgarsvæðinu og ökumenn sáu margir þann kost einan að stöðva á miðri götu með kveikt á neyðarljósum. Mikið var árekstra þótt ástandið hafi ekki verið einslæmt og eftir hádegi í gær þegar brast á með hríð og rafmagnsleysi samtímis. Reykjanesbraut var lokuð skeið í morgun og Holtavörðuheiði lengst af degi. Mesta hryðjan stóð í rúma klukkustund. Veðrið færði sig svo austur yfir landið þótt áfram hafi snjóað talsvert vestan til. Velkomin Kristín, þetta var hressilegt í morgun, var þetta meira en búist hafði verið við? Ég, það var óvenju hvasst og blint tíma á höfuðborgarsvæðinu í morgun og ástæðan kannski sú að það eru smá lægðir og lægðadrög sem koma út frá aðalægðinni sem hef fyrir vestan okkur og því svo lítið erfitt að staðsetta þau nákvæmlega í tíma og rúmi en það eru gefnar út viðvaranir eins mikið og mögulegt er. Já, og hvað svo með framhaldið? Heldur þessi vetratíð áfram næstu daga? Já, heldur betur. Það strax í kvöld og nótt verður áfram svona jæljaði loft yfir sunnan og vestanverðurlandinu og það hafi verið gefnar út viðvaranir á Suðurlandi og Suðvesturlandi í fyrramálið og á morgun vegna þess að það kemur nýtt lægðadrag þar upp að með mjög hvössum jæljum. Þannig að en svo dregur úr því aftur annað kvöld og sá framan af degi og sunnudag verður skaplegt veður en svo hversir aftur seinnipartin og sunnudag. Alls konar framöndan. Fylgjast með því og þú verð nánar auðvitað við veðrið að lokum fréttum. Takk fyrir þetta, Kristín. Og að öðru, þrír ungir menn sem voru handteknir í Breiðholti í gær eru allir lausir úr haldi. Ekki þótti ástæða til að fara fram á gæsluvarðhald yfir þeim. Upplýsingar bárust skólanum símleiðis að einn þeirra hygðist koma þangað og valda miska. Lögregla setti vörðu við skólan innan nokkurra mínútna og handtók manninn á heimili hans klukkustund síðar. Hinir voru skömmu síðar handteknir í námunda við skólan í eftirlíkingu af lögregluvestum og með eftirlíkingar af byssu. Til rannsókar hvort málin tengjast eða ekki. Skólameistari segir í tilkynningu í dag að þvert á sögusagnir hafi enginn þeirra komið inn í skólan í gær og allt verið með kyrrum kjörum innan dyra. Maður sem setið hefur í fangelsi í 36 ár fyrir morð var tekin af lífi í Alabama í Bandaríkjunum í gær. Þetta var önnur tilraunin til að fullnusta refsinguna, hann lifði af þegar hann var sprautaður banvænu eitri fyrir hálfu öðru ári. Aðferðin sem notur var hefur verið harðlega gaggrind en dauðastríði stóð í 25 mínútur. Presturinn Charles Sennett réði Billy Gary Williams til að finna menn til að ráða eiginkonu sinni í bana. Presturinn var stórskuldugur og hugðist nota tryggingarbæturnar til að rétta við fjárhaginn. Williams fékk tvo til verksins, Kenneth Smith og John Forrest Parker og greiddi hvorum þeirra 1000 bandaríkjadali. Þegar böndin bárust að prestinum sifti hans í lífi. Smith var dæmdur til dauða 1996 þrátt fyrir að kviðdómur hafi mælt með lífstíðarfangelsi. Þegar fullnusta átti dóminn 2022 fékk hann banvæna sprautu en sú aftöku aðferð hefur verið notuð frá 1982. Eitrið dugði ekki til og eftir að Hæstiréttu Bandaríkjanna hafnaði beiðni var nítúrgasi sem heldur köfnun dælt í grímu sem sett var fyrir vit hans. Smith was pronounced deceased by physicians at 8:25 p.m. Central Standard Time. Our son was crying. Everybody just watched his father
take his last gasp for air. My question to you guys is, where's the humanity? Where's the compassion? Where's love and forgiveness? Kenneth Smith made some bad decisions 35 years ago. And his debt was paid tonight. Dauðastríð Smiths tók 25 mínútur. Þetta í fyrsta sinn sem þessi aðferði notuð og hefur víða verið harlega gagnrýnd. We deeply regret the execution of Kenneth Eugene Smith in Alabama despite serious concerns that this novel and untested method of suffocation by nitrogen gas may amount to torture, cruel, inhuman or degrading treatment. Ekki var boðað til fundar í kjaradeilu samtaka atvinnulífsins og svo kallar breiðfylkingar ASI í dag, en málinu hefur verið vísað til ríkissáttasemjara. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, félagsmálaráðherra, segist binda miklar vonir við að deilendur nái saman, enda stutt í að samningar renni út. Hann fylgist grant með framvindinni og sé í sambandi við ríkissáttasemjara. Stjórnvöld hafi fundað með aðilum vinnumarkaðarins mögulegt framlag stjórnvalda sem séu að skoða þær hugmyndir sem breiðfylkingin hafi lagt fram í þeim efnum. Aðspurður hvort framlag stjórnvalda þurfi að vera umtalsvert, sagði ráðherrann. Já, ég held að sé alveg ljóst að stjórnvöld muni með einum öðrum hætti koma að þessu, en fyrst þurfa aðilarnir að ná saman sín mál og eins og ég segi, þess vegna erum við að skoða þessar hugmyndir sem að breiðfylkingin kom með, en ofsnefnt að segja til það hvað ríkisstjórnin muni leggja fram í þeim efnum, við erum ekki komin svo langt. Knattspyrnumenn sem spila í Sádi Arabíu fyrir ofurlaun verða hluti af íþróttaþvottavélinni sem bæta á ímynd landsins, segir sérfræðingur Amnesty í Svíþjóð. Íþróttastjóri Sádi Arabísku deildarinnar brást illa við þegar hann var spurður hvort þessi leikmannakaup væri hluti af íþróttaþvætti. Margir af bestu knattspyrnumönnum heims hafa gengið til liðs við félög í Sádi Arabísku deildinni gegn launum sem nema 20 milljóna króna á viku. Þetta hefur verið kallað íþróttaþvætti, að fjárfesta í íþróttum til að bæta laskaða ímynd mannréttindabrota og innræðis. Í þætti sænska ríkissjónvarpsins deildina fyrir í vikunni voru leikmennirnir gagnrýndir út frá mannréttindasjónarmiðum. Ja, då blir man en kugge i det här sportswashing-maskineriet som i värsta fall hjälper till att skönmåla landet. Einn af leikmennunum þar hafnar þessari gagnrýni. Vi åker till IKEA här i där vi bor och varför ska inte då IKEA kunna ta sitt ansvar och inte sätta sina lokaler i Saudiarabien? Men jag ska helt plötsligt göra det. Íþróttastjóri Sádi-Arabísku deildarinnar var spurður hvað honum fyndist gagnrýni þess efnis að þetta væri íþróttaþvætti. My job is to come in and help with a wonderful ambitious project and to create a very competitive and entertaining league that the people of Kingdom of Saudi Arabia will be proud of. Hann hvarf svo á skrifstofuna en tengdur við hljónimann. Always about sports washing, sports fucking washing. Sports washing. And they've heard rumors that the players regret. Nánar verður fjallað fótboltann í Saudi-Arabíu og gagnrýnina á íþróttaþvætti í fréttaskýringaþættinum Heimskviðum á Rás 1 strax að loknum hádegisfréttum á morgun. Bóndadagurinn í dag og tími Þorrablótarunin upp. Þorrablótsnefndin í Fljótsdal austur á héraði önnum kafin, en hún fékk líka óhefðbundið verkefni til úrlausnar í ár. Blótað verður þriðju helgi Þorra í Fljótsdal. Þorrablótsnefnd útbæinga komin á fullt í undirbúningi og hefur nóg að gera. Það þarf að sækja tilskilin leyfi, skera laufabrauð, panta mat, græja trógin, dúka borðin, skreita salin, byrgja barinn og svo mætti lengi telja. Og náttúrulega semja skemmti efni sem er náttúrulega bara stærsti hlutin af Þorrablótinu. Að hérna kom með góða skemmtun og það er hérna ég með aldeilis gott fólk í því verkefni. Það er búið að, hérna, er verið að semja alveg gríðalegt efni. Hér fer allt í landskotans og þekkja hægri. Og það er kannski einmitt mikilvægasta hlutverk Þorrablótsnefndar. Að bregða spjarspegli á samfélagið. Til þess er sett saman skemmtidagskrá þar sem gert grín að mönnum og málefnum og liðið ár gert upp. Þorrablót eru náttúrulega fyrir út í sveitum landsins sérstaklega að þá eru þau svona ennþá hálfgert karnívar. Þannig að það er svona verið að taka fyrir helstu deilumál og fá fólk til að hlæja kannski að því sem að menn eru almennt frekar á öndverðu meiði í, jafnvel.
Það var líklega vegna þessa mikilvæga hlutverks Þorrablóta sem hreppsnefnd Fljótsdalshrepps brá á það ráð fyrir vetur að vísa sameiningartilmælum frá innviðaráðuneytinu til efnislegrar meðferðar hjá Þorrablótsnefnd. Fljótsdalshreppur, sem meðal allra fámennustu sveitafélaga landsins, fékk fyrir vetur tilmæli frá ráðuneytinu þar sem hvatt til sameiningar við önnur sveitarfélag. Líta má svo á að hreppsnefnd hafi ekki tekið tilmælin mjög alvarlega þar sem hún vísaði málinu til Þorrablótsnefndar, sem vitanlega hefur ekki beinlinni stjórnsýslulegt vægi, þó að samfélagslegt mikilvægi Þorrablótsgríns kunni að vera óumdeilt. Meðal þess sem framkom í umsögn ráðuneytisins að lýðfræðileg samsetning íbúa sveitarfélagsins sé með þeim hætti að ólíklegt sé að þar muni íbúum fjölga náttúrulega. Innviða ráðuneyti náttúrulega búið að gefa okkur mjög góðar leiðbeiningar hvernig við getum sett upp okkar blót og skreitt og haft okkar þema. Það hefur nú oft verið sagt að hérna megin heiðarinnar í Fljótsdalnum að þá svona heldum við okkur nú alltaf vel fyrir ofan beltistað og meðan að jökuldælingarnar hinum megin heiðar væru frekar svona fyrir neðanan en ég sé nú eiginlega ekki fram á annað heldur við verðum aðeins að kíkja niður fyrir nafla í þetta árið sko. Barnleysi hamlar byggðum við fljótið, byrjaðar samruna þæfingar en væri ekki upplagt að innlimi blótið almennar getnaðaræfingar. Það er bara það. Og þá skulum við heyra hvað Eva Björk Benediktsdóttir fjallar íþróttafréttum kvöldsins. Spennan farin að aukast á EM karla í handbolta og í dag skýrist það hvaða lið mætast í úrslitum á sunnudag. Landsliðsmarkvörðurinn Hákon Rafn Valdimarsson genginn til liðs við Brentford í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Samningurinn til 4 ára. Og stórtíðindi bárust í dag þegar greint var frá því að Jürgen Klopp myndi hætta sem stjóri Liverpool eftir farsælan tíma hjá félaginu. Klopp ákvað sjálfur að stíga til hliðar eftir leiktíðina. Það skulum við upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Alþjóðadómstóllinn í Haag krefst þess að Ísraelsmenn komi í veg fyrir þjóðarmorð á Gaza og tryggi íbúum þar mannúðaraðstoð. Dómstóllinn féllst hins vegar ekki á kröfur Suður-Afríku tafarlaust vopnahlé. Vond veðurspá og tafir við að meta ástand á vegum valda því að ekki verður hægt að hleypa grindvíkingum í bæinn helgina. Forsætisráðherra segir aðgerðir til aðstoða grindvíkingum á áætlun. Nemendur í grunnskólanum í Vogum taka vel á móti grindvískum krökkum sem hafa flutt þangað eftir hamfarirnar í vetur. Leigufélagi Bríet leigir fjölda íbúða í bæjarfélaginu til grindvíkinga og ætlar að leigja mun fleiri. Bandarískur fangi sem var tekinn af lífi í gær var 25 mínútur að deyja. Aðferðin, kæfing með niturgasi, var notuð í fyrsta sinn og hefur verið gagnrýnd harðlega. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúv.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatíma eins og lokið, verið sæl og góða helgi. Á rúf í kvöld. Hvað í gangi? Hressandi þáttur þar sem Daniel og Katla hitta skemmtilegt fólk, kíkja út á lífið og krifja ýmis mál. Svo hefur við hjónin og Sigrún mín, hún nú út í bíl. Á ég ná í hana kannski? Nei. Gísli Marteinn tekur á móti gestum á föstudagskvöldum í vetur og fer með þeim yfir helstu atburði vikunar. Dýrin mín stór og smá, bresk þáttaröð dýralæknastofu í Yorkshire á 4. áratugnum. Riddarar réttlættisins, dönsk spennumyndum Hermanninn Markus sem sendur heim til Danmerkur þegar eiginkona hans deyr í lestarslysi. Bein útsending frá undanúrslitaleik Þýskalands og Danmerkur á EM Karla í handbolta á RÚV 2. G-vítamín gott fyrir geðheilsuna. Hvað getum við gert betur í geðheilbrigðismálum á Íslandi? Við fjöllum geðheilbrigði Íslendinga í beinni útsendingu. Og skoðum nútímalegar geðdeildir í Danmerku og berum saman við aðstæður á Íslandi. Fáum reynslusögur fullt af heilræðum og heyrum spennandi hugmyndir frá gestum. Og svo góða tónlist á föstudagskvöld. G-vítamín í beinni útsendingu á RÚV 2. febrúar. Reykjavíkurleikarnir Reykjavík International Games verða haldnir í 17. sinn dagana 25. janúar til 4. febrúar og RÚV sýnir beint frá leikunum.
fylgstu með afreksíþróttafólki keppa í judó, crossfit, klifri, frjálsíþróttum og dansi.